Devam. Başla. Sızlanıyorum. Hadi durmayalım, hemen videomuza geçelim. Önce ısındırıyor. Tamam önce o basic chat. İlk sorumuzla videomuza başlıyoruz. Peki sen hiç akımı olan TikTok videosu çektin mi? Yapmadım. Yapma. Yaptık. Yalan Yapmadım. söyleme. Yalan söyleyen Akın orospu değildi çocuğu dedik. kanka. Akın Yani da o kardeşim. şu eğer şeyse şu kabulse yaptık yani. Şu Yaptık, eğer yaptık. yani şuysa Berat Abark abi yüzünden yapmıştım. O sayılır bu arada. şu Şeye sayılıyor de- mu? Ben de Çatmalara. birlikte çektiği video. Yani. Abi o akım ya, amına kodumun çocuğu. İşte senin ananı sikerim bak ha. Tamam yaptım. Ceza olarak bizim de yapmışızlar. Abi kilo almışsın oğlum, o zayıf halim amına koyayım, bir de şimdi gör. Eksi 10 kilo. Hızlandırıyorum bu arada, bu videoyu 5 dakikada bitsin. Şu an 7,5 Hiç dakika. gülünmeyecek kötü bir duruma gülünmemesi gereken bir ortamda güldün mü? Güldüm. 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 Hep dark Gülmüşümdür mizah. ya. Yarrak spor yaparım kilo aldım diye. Şu an param var, yarrak spor yaparım. Ne zaman ki fakirleşirim o zaman spor yapacağım. Şimdi param var, istediğimi yiyebileyim amına koyayım. Fakirken daha Yarrak zor yaparım. abi. Fakirken yaparım spor. Daha zor. Misafirliğe gittiğim bir evde bunu yapma. Yok anasının amı, bunu yapan orospu çocuğudur ya. Hiç yapmadım moruk. Misafirliğe gittiğim bir evde gizlice banyo dolaplarını karıştırdın mı? Misafirliğe gittiğin bir Abi evde gizlice gizlice banyo dolaplarını karıştırmadım. karıştırdın. Peçte yoktu amının peçte aradım. Yok Evet. yapmadım. Peçte aramışım yani. Yoksa niye karıştırayım ama? Ben yapamam mı, utanır yani, cesaret edemem ben buna. Ya abi seni mi izliyorlar? Hayır ya, ne olursa ya. Bir olsun. anda girecek. Peki hiç kirli sepetinden çıkardığın bir şey giydin mi? Giydim. Bekarken- Yani mecbur olarak. Ben Şöyle bir anım var. Bekardım. Donum kalmamış temiz. abi O kadar değil o. Temiz donum yoktu. saçmalama. Dışarı çıkmam gerekiyordu. Kardelen altıma sıçmamıştım ama yani öyle bir şey yoktu yani. Fizik yoktu yani. O donu bir kokladım hangisi temiz diye. İğrenç. En temiz kokanını giydim. İğrenç. Bunu Oğlum delikanlı gibi yalan söyleyen orospu çocuğu dedik. ya tabii ben ne yapsaydım bu kadar. Peki hiç bir arkadaşının ebeveynine aşık oldun mu? Orospunun Yaptım. omu amına koyayım. Oha. Abi Hayır. bizim yaparken Ber buna evet dedi bu arada. Patlatayım hemen. Abi yalan söyleme. Oğlum çete bakın çete. Oy. Gizlice başka birinin diş fırçasını kullandın mı? Yok. Ulan size Hayır. bir şey İğrenç anlatayım. ya. Bak dinle. O zaman ailemle yaşıyorum da. Şimdi tuvalette lan 4 kişi yaşıyoruz. Annem, ben, kardeşim, babam. 4 kişiyiz. 10 tane diş fırçası var. Annem bir gün bir geldi. Ya dedi burada dedi 10 tane dedi diş fırçası var dedi. Kimin dedi diş fırçası dedi. Herkes dedi kullandığını dedi şey yapsın, diğerlerini dedi atacağım dedi. Annem diş fırçalarını getirdi. Annem işte dedi bu benimki. Ben dedim bu benimki. Kardeşim dedi bu benimki. SLM geçen sene kız arkadaşımdan AYRLM STM'de livde o zaman dur amına koyayım Ali senin ya. sen de bana tavsiyeler ver Annem dedi bu benimki. Kardeşim dedi bu benimki. Ben dedim bu benimki. Babama döndük. Hangisi senin dedik baba. Rahmetli dedi ki vallahi hangisi boştaysa onu kullanıyorum. Elime gelen dedi kullanıyorum. Fırçalıyorum dedi. Dur içinde yazsın. Düşünmeniz için size verdiğimiz süre başladı. Ben kullanmadım bu arada ama arada yanlışlıkla eşiminkini kullanıyorum yani.
Hiç ailene nerede kaldığın konusunda yalan söyledin mi? Oo, bunu söylemeyen var mı ya? Birinden ses sekiyor. Ya! Bulun abi. Yapmadın mı? O zaman gaysin. Peki sen hayatın boyunca birine bilerek kötü tavsiye verdin mi? Evet. Ben de yapmışımdır bunu ya. Sevmediğim bir orospu Haksız evladına. mısınız abi? Ben Yapmışımdır. yapmadım. Yapmışımdır. Yani yapmaması gereken bir şeyi yap oğlum ne olacak falan diye. Mesela bin girme Bonanza'ya, 5'er bin gir falan diye böyle Geçen bir Suriyeli'ye yanlış yol tarif ettim. yalanını sikerim Olur mu? senin lan. Yalan söylüyorum. Aa, Hiç bir yerden bir şey çaldın mı? Süreniz Kardeşimin başladı. kumbarasından çok para çaldım ya. Ben de bakkaldan çikolata çalıyordum ya. Ben Oo, Kürşat'tan vardı evi öyle Ankara'ya getirdim. Oo, ben de çaldım. Babamın cebinden çok para çaldım. O zaten Allah'ın emri bu. Yani. Evet babasından para çalmayan yoktur ya herhalde. Veya varsa da yani amına koyayım asosyaldir. Annemden de çaldım. Umur'un saatini çaldım. Ben hırsızım galiba ananı sikeyim. Umur'un çaldıklarını hiç söylemeyelim amına koyayım. Harbiden. Peki hiç Hayatını ilişki durumun hakkında çaldı birisine direkt yalan söyledin mi? Ya evlenmeden söyledim tabii ki. Evet. Yani ama Ya. evlendikten sonra zaten ne kadar yalan söyleyebilirim ki amına koyayım yani. Sosyal medyada. Evet. Sen hiç beğenmediğin bir hediyeni başka birisine hediye ettin mi? Ettim. Ben de. Ben hediye almadım. Ah lan. Peki sen Hatta şöyle söyleyeyim ekibin bana hediye ettiği Zippo'yu çok sevdiğim bir abim var. Eşine verecektim. Bende aynısı var dedi. O kadar yani. hiç bir günde birden fazla randevuya çıktın mı? Yaptım. Ben Herhangi bir sebeple hiçbir yabancının Yok, üzerine kusmadım. kustun mu? Yaptım ben bunu. Ben kusmadım ya. Umarım bunu yapmamışsındır. Peki sen hiç birinin tadı... Yani Oo, bir küpetle kasıtlı çektim bakmadım. ama. Kasıtlı bakmadım da yani ağzıma girdiği var ya. Biliyorum o acıyı, ekşiyi biliyorum yani. baktın mı? Halı sahada. Yani halı sahada evet. Hani mesela buralarım terlemiş ya İrfancan kahveci gibi yapmışlığım var yani. Gittiğin misafirlikte havlu bulamayıp ellerini Bak bunu yapmayan göt Bunu oğlu yaptım göt. ben de. Bu %100 bunu Ben- yapacak. Ben hala yapıyorum. Kendi evimde yapıyorum ya. normal ev ama. sahiplerinin bornozuyla sildiğin oldu mu? Daha önce hiç birine sinir olup çiçeğine tükürdüğün oldu mu? Yok. Bunu yapmadım. Yaptım. Bunu yaptık. Yapmadım. Yaptım yaptım. Çocukken yaptım. Çok Adam yakın bir hocanın zamanda. kapılarına tükürdük. Bunu yapmadım. Ne yaptın lan Kürşat? Çok yakın bir zamanda. Peki 10 günde amına koyduğumun götü yani 10 günde yok ya. Yok ya. senin 10 günden fazla yıkanmadığın oldu mu? Sen 4 ay kırıkken mı bile, oldu? kırıkken bile kaç gün sonra yıkandın Abi ben ayağım kırıktı. Ben her gün duşa giriyordum. Şey aldık zaten. Aynen, duş yıkanması şeyi- için. Lan benim ayağım alçıdaydı. Ayağıma özel şey aldım. Her gün duşa giriyordum. Ya depremde olan o ayrı hocam. Şimdi yani depremde o ayrı bir şey dostlar. Onu sayma. Daha önce kendinize ait olmayan parayı harcadınız mı? Her ay. Amına koyayım. Yapmadım bunu ya. Ya da Atarak Doğan kartı. My Sense Mice. Ah lan. Bir otobüste hiç şoför veya muavinin uyandıracağı kadar uyuyakaldın mı? Yok. Yaptım. Yok. Yok. Ben size bir soru sorayım. Buradakilerden bağımsız. Cenabet kaç gün gezmişsinizdir? Hatırlamıyorum ki ben. Gün mü? Orospu çocuğu oha. 5 yıl amına koy- Ya benim de mesela hani böyle abdest almadığım bir dönem vardı.
çamuşa giriyordum ama abdest almıyordum yani. Böyle 20'li yaşlarda. Ben tam o dönemdeyim. Yani bende bir vardır bir iki sene böyle vardır yani. Vardır. Daha benim bitmedi ya. Bitince söyleyeyim. Benim vardır öyle bir dönem. Bir iki sene böyle. Şu anda cünüp olmam dışında bir sorun yok yazmış biri. Osurmamam gereken bir yerde sessiz osurmaya çalışırken evet bu oldu ya. Annesi Ha, ben abi. Osurmaman otobüste gereken bir yerde osurdum ya. sessiz osurmaya çalışırken yüksek sesle osurdun mu? Ben yok yapmadım. Kendi osuruk sesimi uyanmıştım. Yakın çevrenden birinin günlüğünü haberi olmadan okudun mu? Çevremde günlük tutan yoktu. Günlük tutanlarla çevrem olmuyor. Yani. aynısı Onlarla yani. arkadaşlığımı kesiyorum ama. Gittiğin bir yerde bir şeyi kırıp kimseye söylemeden Bunu hiç %100 kırılmamış gibi yapmışımdır. yerine koyduğun oldu mu? %100. %100 hem de yani. Davetli olmadığın bir düğüne veya Hayatta gitmem hocam. Hatta bir kere değil 2 kere çağrılmam lazım. Benim böyle takıntılarım var. partiye katıldın mı? Görmemeyi Düşünmek için istedim. süreniz Tamam. başladı. Yok ben yani bir kere değil 2 kere davet etmem lazım. Ben de çok gitmem yani böyle. Yavaş yavaş Bunu yaptım ya. videomuzun sonuna yaklaşıyoruz. Peki hesabı ödemeden bir restorandan ayrıldın mı? Bunu yaptım maalesef. Abi donate bakar mısın? Abi Okumadım. donete bakar mısın Ya okumadın. hocam okumak istemedim attığın donate'i. Yani senin yazdığının da lüzumsuz olduğunu düşünüyorum. Yaşın da küçük belli ki. Kötü niyetle yazmadığının farkındayım ama bunu bana yazman iyi bir şey değil yani. İyi hissetmem ben bunu. Niye yazdım bunu bilmiyorum ama lüzumsuz bir donate'ti bence. Ya şey yazmış. Yani denize girecekken zorlanacak mısın? Baban da denizde öldü ya gibisinden bir şey Umur yani. Afan Yani, ile olan hikaye mi? o yüzden okumak istemedim ya. Evet Umur'la olan hikaye. Aynı anda birden fazla sevgilin oldu mu? Oldu. Şöyle. Telefon numaranızı isteyen birine farklı bir telefon numarası verdin mi? Hala Telefonun yapıyorum. aramak Sürekli yapıyorum. istemediler. Sürekli yapıyorum bunu. Hala yapıyorum yani. Ben telefon Genellikle, kullanmıyorum. genellikle benim numara oluyor. Hayır. Hala Benim yapıyorum. numaramı Hala yanlış istemediler numara ama. veriyorum. Böyle yani sağda solda abi numaranı versene falan filan yapıyorum bunu. Kimseye söylemeyeceğine söz verdiğin bir şeyi ağzından kaçırdın mı? Ağzımdan kaçırmamışımdır da bilerek söylemişimdir mesela. Hiç başka biriyle konuşmamak için uyuyormuş gibi yaptın mı? Sürekli. En çok yaptığım şey bu olabilir lan burada. Ben de yapıyorum. Peki sen Evet abi. Evet. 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 Hatta eşim der ki bak öyle deme insanlara senin de çocuğun var der. Hala yapıyorum yani. hiçbir arkadaşının çocuğunun çirkin olduğunu düşündün mü? Hiç burnunu karıştırırken bir grup kişiye yakalandın mı? Daha dün eşime yakalandım mesela. Dün yani eski değil. Sonra da böyle kaşıyormuş gibi yaptım. Tüm kalabalığın önünde merdivenlerden düşüp hiç düşmemiş gibi yaptın mı, yapmadın mı? Yapmışımdır herhalde. Bu Yok. saçma bir soru bu. Yapmadım da düştüğüm çok oldu yani. Korktum amına koyayım o nasıl bir iş. Nasıl Bir video daha atalım hocam. Ardından da filmimize geçelim. Berlin dün Amerika'daki dönercileri izlemiştik. Ben o videoyu çok